sungguh-sungguh teppe maring Allah Ta'ala dengan daripada kita hadir, dan hari ini, malam ini kita telah menunaikan salah satu kewajiban kita, yaitu ibadah salat maghrib. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu juga kepada para keluarga, sahabat, dan tentunya segenap umatnya yang senantiasa berpegang teguh kepada sunnah yang telah diajarkan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya, kami dari Sakti Tuhan Sidrap mengucapkan banyak terima kasih kepada segenap pengurus masjid, Dewan Kesejahteraan Masjid, dan tentunya segenap jemaah yang telah memberikan kesempatan kepada kami untuk hari ini di masjid kita safari dakwah. Jadi kami dari teman-teman ini memang setiap pekan, jadi setiap minggu itu, untuk sekarang masih satu kali, satu kali setiap minggu kami mendatangi masjid-masjid kita. Kemarin di Lautan Ciki dan hari ini insya Allah di masjid kita ini. Jadi ini adalah bagaimana kita menyebarkan ilmu, insya Allah. Jadi iyanaro dari cita-cita bagaimana masyarakat kita memahami tentang agama kita dengan baik. Dan alhamdulillah malam hari ini sesuai yang disampaikan tadi sebelum kita salat maghrib bahwa insya Allah pengajian kita akan diisi oleh Ustaz Hamzah Samir LC hafizahullah Ta'ala, dan alhamdulillah beliau telah hadir di masjid kita ini. Dan insya Allah sesuai dengan tadi beliau, yang akan kita bahas malam ini adalah salah satu surah dalam Al-Quran, yaitu surah Al-Maun. Jadi untuk mempergunakan waktu dengan baik, baiklah kami persilakan kepada Al-Ustaz Hamzah Samir LC hafizahullah untuk memberikan tausiah. Kepada Ustaz, falyatafaddal mashkuran wa ma'jura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahul awwalina wal akhirin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi at-tahirin wa ashabihil mujahidin wa man istanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi wa sara ala nahjihi waqtafa bi hudahu ila yaumiddin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, sidang jamaah maghrib yang kami muliakan, yang kami cintai dan kami banggakan. Di malam hari yang penuh berkah ini, kita mengawali pertemuan kita dengan memuji dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas setiap nikmat yang telah diberikan kepada kita semua, baik itu nikmat duniawiyah berupa rezeki hasil daripada usaha-usaha kita, pertanian kita, perdagangan kita, dan usaha-usaha duniawiyah kita yang lainnya. Dan secara khusus, kita memuji dan bersyukur kepada Allah atas nikmat agama ini, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ketakwaan, dan manisnya beribadah kepada Allah Jalla Jalaluh. Salawat serta salam semoga tetap tercurah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan juga kepada seluruh umatnya yang senantiasa teguh di atas jalan kebenaran sampai bertemu dengan Allah Jalla Jalaluh. Ma'asyiral muslimin wal muslimat yang kami muliakan dan kami banggakan, insya Allah Ta'ala kita akan mengkaji bersama, membahas bersama salah satu surat di antara surat-surat yang mulia yang sering kita dengarkan di dalam Al-Quran. Sebagaimana permintaan, ya, panitia, permintaan teman-teman di komunitas SAF, ya, agar supaya setiap pertemuan kita membahas atau mengkaji tafsir Al-Quran. Sarekkoammengngi iyaro ayat-ayat ibacae ipahangngi bettuangenna. Ya, aja kamma ayat-ayat mappaterri nato macawa-cawa. Aregi ayat-ayat parelluki macawa, ya, marennu, nasaba suruga irampe nato terri. Ya. Jadi, parellu ipahang, ya, sininna ayat-ayat ibacae, makkotopa paddoangengnge, sarekkoammengngi na khusyukki ri laleng pakkasiwiatta. Iyaro sura'e meloe ibahas sibawa iye wenniewe, ya, surat Al-Ma'un. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Iye sura'ewe ri wettu napaturunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, iyaro sahabat-sahabatna Nabitta, ya, pada sappa manengngi anak yatim sarekkoammengngi, ya, engka anak yatim napatuo, ya, ri bolana. Engka to nasaba nissengngi makkada iyaro pale agamata, ya, tannia sempajang mi bawang, puasa mi bawang, sibawa haji. Ya. Oleh karena itu, turunlah ayat Al-Quran ini untuk menjelaskan beberapa hal yang terkadang diabaikan oleh seorang muslim, padahal itu sangat berpengaruh terhadap agama yang dianutnya, agama yang diyakininya, keyakinan yang dipintal setiap saat, setiap waktu, dari setiap ibadah-ibadahnya. Narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri laleng sura'na, makkada, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Ara'aita, ya. Puraniga tita? Ya, titaniga, tissenniga, ara'aita, apakah engkau sudah mendapatkan? Apakah engkau sudah melihat? Apakah engkau sudah mengenali? Apakah engkau sudah mengetahui? Ara'aita. Ya. Alladzi, orang yang, yukadzibu biddin. Ya, sengngi yukadzibu, napabbellei. Ya, ko makkedaki yakdzibu, berarti mabbellei. Ko yukadzibu, napabbellei. Ya. Ko makkedaki yakdzibu, berarti alena mabbelle. Ya, ko makkedaki yukadzibu, aya'na makkeda yukadzibu, berarti engka agaga ripattongengngi ero agagae, tapi alena lapong tau nangnge napabbellei. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, puranigaro tita iyaro tau napabbellewe biddin, agamana. Ya. Ad-din di sini ada beberapa makna, tafsiran. Pertama, ad-din adalah agama. Ya. Jadi bettuangenna aya'e, tissemmoga iyaro tau napabbellewe agamana. Ya. Naseng alena mateppe, tapi gau-gauna pabbellei nangnge iyaro agamae. Pada kennana ko napodangngi agamae, makkada bellemi iyatu. Ya. Pada kennana ko mette'i agamae, makkada pigau iye, pigau iyaro, akkoaki e, akkoaki ro, nappa makkada alena ai belle maneng iyatu. Jadi napaturi Puang Allah Ta'ala aya'na, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Tissemmoga, titamoga, tapahangmoga, tajeppuimoga iyaro tau napabbellewe agamana. Makna kedua, ad-din, bettuangenna ad-din adalah yaumal qiyamah. Yaumul qiyamah. Ya, ad-din. Bettuangenna yaumul qiyamah. Jadi bettuangenna aya'e, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," tissemmoga tau de'e natepperiwi esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Engkana matu sipa-sipa'na narampengngi Puang Allah Ta'ala. Makkutanai jolo, tissemmoga. tajeppui moga, tapaham madeceng moga. Alladzi yukadzibu biddin, tau de'e namateppa engkana ritella esso ri munri. Ad-din. Makna ketiga ad-din, ad-din itu adalah al-jaza. Nama di antara nama-nama hari kiamat yang berarti balasan. Ya, Maliki yaumiddin, raja hari pembalasan. Jadi ad-din adalah hari kiamat merupakan hari pembalasan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, tisseng moga, tajeppui moga iyaro tau de'e natepperiwi engkana ritella esso napattentu Puang Allah Ta'ala, nawale maneng sininna deceng makkutopa ja purae napigau atanna. Nah, iyaro bettuangenna ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Jadi engka tellung rupa bettuangenna, ko ipahanni siddi, genne'ni. Iya. Dan alhamdulillah iyaro ayat akorangnge maka ponco, tapi maka loang, maka sakka bettuangenna. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, sirupami ada, silappami ada, na tellung rupa pale bettuangenna. Ya, tellung rupa bettuangenna. Bettuangenna nangnge pertama, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, tapaham madeceng moga niga ritella tau napabbelle agamana. Ya. Napigau mo tapi de nateppa, de namateppa. Bettuangenna nomoro dua. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, tisseng moga, tapaham madeceng moga iyaro tau de'e natepperiwi engkana ritella esso ri munri. Ya. Ternyata engka tau de namateppa engkana ritella, engkana riaseng esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Biasa ni engkalinga, ya, engka tau maka borro makkada, ya ko engka pale, pasti lemmareng mukka peddakku, boy. Batta apa kami pasti lemmareng peddanna. Mesa ero peddanna ipake matu cecca ko malaika. Iyaro walla peddanna tu ipake tetta kasisangi. Ya, ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Bettuangenna nomoro tellu. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, tapaham moga, tajeppui moga, purani garo kita, alladzi yukadzibu biddin, tau de'e namateppa engkana riaseng esso pawale. Ya, esso pawale. Kemudian, yang perlu difahami dari kata ara'aital ladzi yukadzibu biddin, begitu bijaknya, begitu lembutnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak langsung mengatakan bahwa pelaku tersebut adalah diri-diri kita ini semua. Jadi makkutana madeceng-decengngi, makkada tapaham moga, pada idi ogie, pada idi tamatoe. Biasa ko engka kallolo, engka anana melo ipangajari, de natappalai jello-jello bawang, makkada iko makkuako, iko makkuako. Biasa iya madeceng-deceng makkada, iye nak, tapaham moga je nak, iyaro tau makkengnge sipa'na. Padahal bettuangenna nangnge ada-adatta, idi naleppo kallolo. Iya. Tapaham moga je ro nak, makkada iyaro ko marukkaki, ya, ukko tu seddi bolana tauwe ko tengnga benniwi, ya, wedding jaji napocai lapo punna bola namaja atinna lao ri idi, nasabari naliteiwi caina nangnge abbala, nalitei nangnge abala, nakennaki abala. Nah, ini pertanyaan-pertanyaan tujuan untuk menggugah hati al-mukhatab, orang yang kita ajak berbicara. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika menyebutkan lafaz ara'aita, aja natakkada makkada, "Oh, yanu kapang. Nulle kapang iya bettuangenna." Pertama-tama yang harus kita fahami dan ingat bahwa ketika ada ucapan ara'aita, ara'aitum, bettuangenna iyaro idi tu naseng Puang Allah Ta'ala. Makkada de toga takkoaro idi. Jadi, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, de toga je tu idi, ya, tasengngi aleta selleng, tasengngi aleta mateppe, ya, tasengngi aleta makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, naidi mato gau-gau tamatoppa bellei nangnge, ya, engkana ritella agama, engkana ritella esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, engkana ritella esso pawale'na Puang Allah Ta'ala. Nah, ini makna ayat yang pertama. Dan kita tidak akan memperpanjang lebar nasaba ku melai bahas secara tuntas, misal siddi mi ayat siesso lai bahas. Ya, jitu letena ayat kedua. Tapi paham nangiro. Makkeda bettuangenna ero ayat ero makkeda purani gatita, tisseng moga, tajeppui moga iyaro tau napabbellewe agamana. Napabbellei. Ya, yasengnge mappabbelle, iyanaro gau kaminang maja. Ya, iyako mabbelleki maja tapi engka mupa ja yase'na. Nasaba iyaro mappabbellewe lebih maja, lebih majai daripada mabbelle. Iyako mabbelle, idi mewe ada tauwe na to mabbelle. Tapi mappabbelle mettei kasi tauwe newaki ada, na mabbaliki, mappibaliki, di makkada mabbelleki. Wah, iyaro majapai, maladde pijana iyaro. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Tapaham moga? Makkada ternyata engka selleng iyaro alena tauwero nasengnge selleng alena, ternyata napabbelle agamana. Kemudian kedua, ya. Pappebalinna nangnge iyaro, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Nasaba pada makkutana manenni sahaba'e, niga iyaro? Makkutana manenni sahaba'na Nabitta wettuero makkeda, "Kegene je yaseng tau napabbelle agamana? Engkaga pale tau tama ri agama sellengnge, ya, napigau jama-jama sellengnge, na ternyata gau-gauna napabbelle agamae?" Mappebali Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri ayat nomor 2. "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Fadzalikal ladzi yadu'u al yatim. Iyanaritu, ya, fadzalika, iyanaritu alladzi tau yadu'u al yatim. Yasengnge yadu'u mengabaikan, tidak punya perhatian terhadap anak yatim, tidak punya keikutsertaan dalam menolong, membantu, memfasilitasi, mencukupi kebutuhan anak yatim. Tidak ada kepeduliannya. Ya. Degaga. Tidak memberi fasilitas, tidak memberi sarana, tidak menopang program-program kerja orang yang menghidupi anak yatim. Tidak ada dorongan sama sekali. Tidak ada, degaga. Ya. Nasengnge ogi, janjeng jong, ya, jama-jamamu, jama ti jama-jamaku. Ya, tidak ada kepedulian. Degaga. Ya. Sibuk matai tau murusi anak yatimnya, sibuk matai jama-jamanna. De nengka mana makkada, engka 2000, 3000 gi patamai ko anak yatimnya. Ya, 1000 gi, 2000 gi patamai ko tu dapuranna pesantrengnge nasaba engka gare anak yatim siare-are ko tu napatama de anak yatim natanggung. Ya, lettu selesai pendidikanna SMP, SMA, tidak ada kepedulian. Degaga. Ini ternyata pertama, ya, orang yang Allah Subhanahu wa Ta'ala masukkan dalam golongan yang kita bahas bersama, yang kita sebutkan tadi. Iyanaritu tau napabbelle agamana. Nasengngi alena maggama, nasengngi alena pigau agama, nasengngi alena patettongi parentana Puang Allah Ta'ala, tunru ri passurana Puang Allah Ta'ala. Di sisi lain, dia tidak punya kepedulian, perhatian sama sekali terhadap anak yatim, dan ini golongan pertama. Engka seddi panritata, naisseng maneng ero panritata, Kiai Ahmad Dahlan rahimahullahu ta'ala. Ya. Begitu besar jasanya di Indonesia ini. Ya. Beliau pendiri apa? Ya, Ormas Muhammadiyah. Ya, Kiai Ahmad Dahlan. Iyaro Kiai Ahmad Dahlan nabaca, natafsirkan iye surah ewe, lettu ayat 2, bang issani tauwe, nah, kok niro jolo, makkarani kok niro jolo. Bajanna nabahasi pemeng iye surah e, melo patteru naseng alena napammula possi pengeng ayat pertama, lettu ri ayat kedua, bang issani tauwe maka dikko siro jolo, pemengnge pasi lanjutkangi patterui. Sangadi, napakolisi pemeng lettu ri ayat kedua, makkedasi, ai sangadi baja pasi lanjutkangi, tellungesso niro lettu tuttumi ayat kedua. Ya, jadi engkana siddi napoji lao pengajian. Ya, makkutanai, iyaro pakkutanana, ya, maka kanja, tapi majami bettuangenna. Kanja pakkutananna maka maja bettuangenna. Maka de'na gaga ro aya wedding yagguru lainna iyaro. Akkada, de'na gaga aya wedding yagguru lainna iyaro, maga je napatangngesso je te siminggu ni, natoli iya mero yagguru, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ya. Jadi mappebaliwi lapong panrita, makkada, makamu egana, kamu 40 geso lebbi, kamu 40 geso, ya. Makamu paega miaggurui. Iyaro pappebalinna nangnge pakkutanattaro, pakkutana tomi. Jadi agana makkedai, engka naga anak yatim okko bolata tapiara? Makkedai, de'pa gaga ko makkitu pole upakkoling mopi baja iya to aya itu. Ya. Jadi, iyaro panritata Kiai Ahmad Dahlan, makkeda aga gunana to lai bahas, lai bahas ko de' to pale gaga, de' to gaga gunana, de' to tapammadeceng, de' to ipigau. Iya. Itu biasa makkeda, cappu bawang bebek kelo, marakko bawang tu maccurita, de' to pale gaga, ya, de' to gaga bettuangenna. Jadi, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Aokkoni jolo, to pada nrewe maneng, paressa-paressa maneng aleta, kaparessa-kaparessa manengngi makkeda, engka nagaro kepeduliakku lao ri anak yatimmi. Ya. Alhamdulillah di Sidrap banyak pesantren-pesantren yang memelihara anak yatim, panti-panti asuhan yang memelihara anak yatim, tetangga-tetangga kita yang perlu uluran tangan kita, namo sisebbu mo, dua mo, 2000 mo. Bahkan makkedai Nabitta, ya, narekko siruntukki anak yatimmi, na de' tulle malengngi di nasaba de' gaga taparikantong, lainna tasappuru bawang ulunna, iyatonaro jolo tapigau. Sebagai bentuk kepedulian dan keikutsertaan merasakan apa yang dirasakan oleh anak yatim. Ya. Engka sere nasso. Ya. Nengka to bawa bantu ko pesantrengnge, na anak yatingnge maneng mi naleng. Ya. Jadi bagi-bagian manenni anak yatimnya. Engka mana anak-anak makkutana bilang, "Kenapa kita tidak dikasih ki? Nah, sama-sama jiki santri. Kenapa anak yatim saja dikasih?" Kada ka aga ji kasi mupodangi anakku. Jadi makkada bama, makkada iyaro nak, dena siwala iyaro di 100.000 sibawa ambo'e. Tau dega ambo'na iyaro. Kemu saddi mupoji ambo'mu gaya ala dia goro di 100.000. Bettuangenna nangnge bahwa orang yang kehilangan salah seorang orang tuanya, meskipun dunia beserta isinya yang diberikan kepada kita, itu belum mampu mengobati luka yang ada di dalam hati. Iya. Nasaba deni je gaga ambo'ta. Deni gaga indo'ta. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Meskipun kita diberikan segalanya, seluruh kenikmatan dunia ini, orang yang kehilangan ibu atau bapaknya, itu adalah merupakan luka yang tak akan mungkin terobati. Oleh karena itu, diurutkanlah dia pada urutan yang pertama. Sampai-sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam satu hadis bahwa bu'istu wal aitami hakadha. Ya. Makkada iyaro matti Rasulullah Puang Allah Ta'ala, onro upojinna yasengnge anak yatim. Onro upakalebbina yasengnge anak yatim, situdangengnga sideppe ka ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala ri laleng surga pammasena. Iya. Nanikana ri seseta melo pakalebbi anak yatim. Dan ternyata di negeri kita ini, di kecamatan kita ini, bahkan mungkin di desa kita ini, masih banyak anak yatim membutuhkan uluran tangan kita, bantuan kita. Ya. Minimal, ya ko de pale yulle matu anak yatimme, ijellokang toni ya, makkada, "Eh, nak, de je gaga tu wedding olengngi, de gaga wappunnai, maperri pa'na idi." Engka pesantren ko riase. Ya, padomaero. Iko engka gare anak yatim, melo tama, ya, bebas tes, masuk lewat mana saja, kapan pun silahkan. Iya. Cuma memang perlu dipaham, kega yaseng anak yatim. Ya, jaka mangka tama-tama kana moja anak yatim to, Ustaz, pak, dega nambo'ku, dega indo'ku. Iya. Anak yatim, anak yatim mana? Anak yatim mana, Ji? Iya. Jadi asalnya anak yatim, man mata ahadu abawaihi walam yablugh sinnal bulugh. Yasengnge anak yatim, mate ambo'na, aregi mate indo'na, na de'pa naballega. Ya, yasengnge anak yatim. Nakko maccappini, janggoni, maputeni sesa, tania anak yatim nasaba ballegani. Iya. Iya. Jadi, anak yatim. Bahkan sebagian ulama kita, engka ula panritata rampeng, makkada, ko anak yatim, laingngi anak yatim aroane, laingngi anak yatim makkunrai. Ya. Ya, ko anak yatim aroane, lettu'mi ballega. Ko anak yatim makkunrai lettu mallakkai. Ya, nasaba magai, iyami ritella anak yatim nasaba matenami passappa duina. Ya. Mate passappa dui, mate tau makkaresoe, mate tau meloi matuwoi. Na iyaro makkunraie engka palakkainna kasi nappa engka wedding sapparengngi di matuwoi. Nah, jadi dia sampai bersuami. Ya, sampai bersuami. Jadi, ikhwah-ikhwah di saf ini silakan cari anak yatim. Anda dapat dua. Dapat pahala menafkahi istri, dapat pahala menghidupi anak yatim. Dapat dua surga. Tayyib. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Engka to panritata rampeng, makkada yasengnge yatim duang rupa. Iyako tau yasengngi yatim narekko ambo'na mate. Nasaba ambo itu passappa di. Iyako olokolo riasengngi yatim narekko indo'na mate. Nasaba indo' mi tu sappa anre, de' tu gaga kada ambo manu lao makkarea sapparengngi anakna. Indo'na mato tu kasi sapparengngi anakna. Ini tadi. Tapi terlepas dari makna itu semua, kita sepakat, yasengnge anak yatim, tau mate passappa dalle'na kasi'na. Yasengnge anak yatim. Dan di sinilah peran kita. Apa yang bisa kita berikan kepadanya? Minimal, ya, kita ketika bertemu dan tidak ada yang mampu kita berikan kepadanya, minimal kita mengelus kepalanya sebagai bentuk perhatian dan keikutsertaan kita merasakan, ya, rasa sakit yang ada dalam hatinya. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Kemudian yang ketiga, apa yang kedua? Ayat yang ketiga, sifat yang kedua yang dimiliki orang yang mendustakan agama adalah wala yahuddu ala ta'amil miskin, ya. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Tidak pernah mengulurkan tangannya, tidak mau mengulurkan tangannya memberikan makan kepada orang miskin. Ya. Engka seddi pappasenna nenewa tariolo, pappaseng agama, ya perlu ingerang makkingi. Maka neneta narekko engka siddi bola lalenna siminggue, de napanrei tau perri'e, iyanatu bola, ya, de nita, ya, tajang, lettu, ya, lettu sitaung, ya. Lalenna sitaung. Lalenna siminggue ko de nengka ipanre yasengnge tau perri, de nengka nita tajang itu bola lalenna sitaung. Makkoro pappasenna. Ya. Matajammo, tajang lampumi. Materra lampue. Tapi yaseng bettuangenna nangnge ni de nita barakka, de naruntu barakka. Nasaba ternyata iyaro barakka nanre-anreta, narekko engka to wedding ya ipampeangngi tau perri'e. Sampai-sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam satu hadis, ya, aswa'ul walimah allati tud'a ilaihi al-aghniya wa turaddul fuqara. Iya. Sijaja na anre, nanrewe siddie rupa tau, nanre siddie ata, iyanaritu anre-anre ri wettu yollina maneng tau sogie lao manre sibawa, nappa degaga tau perri ipakengka wettu ero, degaga tau perri yolli. Seburuk-buruk walimah, seburuk-buruk hidangan. Dan ini perlu kita cek ketika ada acara kita, ya, kemudian kita mengundang, memanggil orang, jangan sampai dengan alasan teman-teman saja, satu komunitas saja, ya, satu grup saja, grup namana rekeng napabbulawengnge, tau sogie maneng, ya, nappa degaga tau perri okkoro nolli namo siddimo. Itulah walimah paling buruk yang kita makan. Dan yang dimaksud dengan walimah adalah makanan siap saji yang diperuntukkan untuk tamu, namanya walimah. Jadi tania anre papa botting ya sebab walimah. Yasengnge walimah, adalah makanan yang kita hidangkan untuk tamu, itu namanya walimah. Dan itulah makanan paling buruk yang kita masukkan ke dalam perut kita. Nah, jadi perlu, kamangka matu acara, ya, lurai bawa yolli, mege dina, nah, den yolli. Den yolli tau paria, iyana tu matu na tu. Jadi na bawa barakka, iyana tu anre kaminang maja. Jadi idi mappabbottingnge misalnya, ya ita memang ni kada olli lalo iya. Maka deje tu masumpu lolo. De to sisa maka deje ga tau perri lainna iyaro. Minimal bawai barakka iyaro. Jarnange tau perri e kasi. Aja na tau sogi e maneng. Dengan istilah, dengan gengsinya kita, ya, dengan angkuhnya kita, dengan bangganya kita mengundang orang-orang mampu, orang-orang berduit, ya. Kemana terparkir otona ko yolo bolata, ya. Nappa de kasi gaga undanganna tau perri e. Nasaba magi makkajaji mi, yang sandala merah putih topa napake. Tama, dena jasa, ya. Dena sepatu milla. Tidak diundang, hati-hati dengan makanan tersebut. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kita sedikit agak mempercepat ini. Siaga pi menit? Tayyib. Kemudian yang kedua, perkara yang kedua. Tadi perkara pertama sudah kita bahas, bahwa ada orang yang mendustakan agama. Betul dia beragama Islam, betul dia mengaku muslim, betul dia mengaku mukmin, tapi karena adanya sifat yang dia miliki, sehingga Allah menggolongkan dia orang-orang pendusta dan mendustakan agama. Yaitu pertama, tidak memiliki kepedulian terhadap anak yatim. Kedua, tidak memiliki perhatian terhadap orang miskin. Iya. Tidak memiliki kepedulian terhadap anak yatim dan tidak memiliki perhatian, tidak pernah, ya, ingin menyuap orang-orang miskin. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kemudian ada perkara kedua lagi yang Allah ingatkan dalam surat yang sangat pendek ini adalah fawailul lil musallin. Ya. Sempajang sinarampe Puang Allah Ta'ala, fawail, aga sawail, yasengnge wail acilakang. Ya. Acilakang li naruntu, ya, al musallin, tau massempajangnge. Wah, namo pa tau massempajang, wedding to macilaka. Ya, maka de aja napa tau massempajang, tau massempajangnge lagi engka macilaka, jampa pakko tau massempajang, manessa cilakangnge. Ya. Jadi jangan berpikiran pendek. Fawailul lil musallin. Ya, jadi engka kawang sere nasso makadoi mammasker lagi nakenna corona, makadaka iya mammasker lagi nakenna corona, jampa pokoknya masker. Jadi jangan sampai kita salah dalam memahami potongan-potongan kata lafaz kita. Fawailul lil musallin, acilakanna runtu tau massempajangnge. Makna kedua, fawailun, iyaro wail asenna siddie naraka ritella wail. Neraka wail. Engka aseng neraka jahannam, engka aseng neraka sakar, ya. Engka yaseng hawiyah, neraka hawiyah. Engka to ritella neraka wail. Fawailul lil musallin, naraka lil musallin, naruntu passempajangnge. Bae namo passempajang, engka to pale passempajang lise neraka. Iya. Bagaimana? Kok bisa salat ini mengantar kita kepada neraka? Bukankah salat ini membawa kita kepada surga? Bukankah salat ini mengantar kita kepada ridho Allah? Bukankah salat ini menjadi pembuka pintu surga? Bukankah salat ini adalah tiangnya agama? Bukankah salat ini menjadi pemisah antara seorang muslim dan kafir? Bukankah salat ini adalah, ya, tameng bagi kita di hari kiamat? Bukankah salat ini yang akan menjadi penolong, syafaat, taniaga pale sempajangnge, ya, rinrengi tama ri laleng surugana pammasena Puang Allah Ta'ala? Iyaro lengkapa pakkutanatta. Ternyata tidak sampai di situ. Makanya dalam Al-Quran dikasih huruf la, ya, di situ di akhir ayat. Bettuangenna depa nalettu, lettu ayat e. Ya, depa nalettu. Engka mopa sambungenna. Fawailul lil musallin, acilakang ri sesena tau massempajangnge, al musallin alladzina hum an salatihim sahun. Iyanaritu hum tau an salatihim sahun, ya, tau nacorobengnge sempajanna. Ya. Sahun lalai, Lalai, sahun, lalai. Masangnge lalai. Carobeng ya, bahasa Bugisnya. Toyib. Ya. Alladzina hum an salatihim sahun, tau nacarobengngi sempajanna. Baik, engka mato pale passampajang, nacarobengngi sempajanna. Ya, de nattongeng-tongengiwi, de nakkattaiwi, de napanomoro siddiwi, ya. Alladzina hum an salatihim sahun. Nulle makkutana mopi, kega yaseng an salatihim sahun? Ayat berikutnya masih menafsirkan ayat sebelumnya, yaitu alladzina hum yuraun. Iyanaritu tau yuraun, yasengnge yuraun tau melo ita. Ya, ko bahasa Ogita ini acang-acangemmi. Ya. Iyami nalao masigi'e, nasaba masirimi, ya, ri bali bolana, nasaba iyaro bali bolana passempajang maneng, lise masigi maneng. Iyami nalao masigi'e, ya, nasaba dekamma natama asenna, ya, ko engka bantuan matu, ya. Ya. Iyami nalao masigi'e, nasaba melomi matu mencalonkan diri, makkada lise masigi iyaro patut untuk jadi teladan dan pemimpin. Degaga akkattana makkada nasappai pammasena Puang Allah Ta'ala, nasappa appalang, napassukui pakasianna, napatettongi agamana, na nasappa, ya, appalang patanekiwi timbangan decenna ri sori monrinna Puang Allah Ta'ala, de, yuraun, melomi ita. Iya. Melomi ita. Alladzina hum yuraun. Ria. Niasengnge ria, narampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Akhwafu ma akhafu alaikum asy-syirk al-asghar. Engka siddi dosa kaminang wakketaureng, ya. Siddi dosa kaminang lawi tauri, wakketaureng aja kamma engka tau pusipai areggi pigau iyaro dosaero. Ya, akhwafu ma akhafu alaikum. Dosa yang paling aku takutkan akan menimpa kalian. Makkutani sahabat, aga nero? Maka di asyirkul asgar. Ya, yasengnge syirik, asyirkul asgar. Yasengnge dosa kaminang witauri nasengnge Nabitta, asyirkul asgar. Dosa syirik kecil. Ya, ko syirik besar manessa. Makkada pong aju nonri millau, ya. Kiburu nonri marillau-rillau, tania Puangnge. Ya. Engka nonri massompa-sompa lainna Puang Allah Ta'ala. Engka nonri makkasuwiyang lainna Puang Allah Ta'ala. Ya. Engka nonri maddennuang lainna Puang Allah Ta'ala. Itu syirkul akbar, tapi ini ada syirik kecil. Maka de engka ga pale yaseng syirik kecil. Maka de Nabitta. Yasengnge syirik kecil, ayyuhassina ahadun salatahu liyarahun nas. Ya. Narampengngi Nabitta siddi contoh. Yasengnge syirik kecil, salah satu contohnya adalah engka siddi tau tojo tettongi massempajang, napakanjaki sempajanna. Niko takabbere makanja ladde i takabberena. Ruku'i maka kanja, suju'i maka kanja. Iya. Mattahiyya maka kanja, narekko nabaca Akorangnge maka kanja ladde sajiang kalinga. Iya. Ternyata liyarahun nas. Melomi nappita-pitang unruna. Iya. Melomi yaseng makkada we kanja paga sempajanna. Kanja paga suarana. Iyami rakkatana ro. Memi yaseng kada we panrita. We tau acca. We acca paga anakna tauwe. Iya. Acca paga iyaro ustazero. Iya. Kanja paga sedding. Iyami rakkatana ro. Liyarahun nas. Memi yaseng. Jadi akar. Maka ketika kita ingin melakukan suatu ibadah, pertama-tama yang perlu kita, ya, pertanyakan dalam diri kita, aga akkattaku naupigau iye siddi pakkasiwiangnge. Ai, tellani ri panritata tajdidun niyah. Iperbaharui pemeng iyaro niatta ro. Ya. Ipakabarui pemeng iyaro niatta ro. Ya. Pada ko tamaki masigie, pakanjaki jolo niae, nappa to ko takabbere. Aja to tama sigie, deje na manessa tap-tap langsung takabbere bawammi. Ya. Pakanjaki makkada Puangnge moga je wakkattai iye. Ya. Appalang moga je wakkattai iye. Jangan sampai kita hanya ingin dipuji, ingin disanjung. Masumba si matu, ya. Napausi asenna, macai, nasaba de napaui panitia, ternyata akkattana memi asa makkeda, "Alhamdulillah, masumba mi anu." Ya. Ada juga orang yang ingin disebut namanya, dia tidak riya. Mungkin tujuannya adalah untuk memotivasi yang lain. Misalnya engka tau perri, ya, 10 miare galunna, massumbangi 100 sabbu. Bare naparengkalingi ro tau sogi e lima hetto galunna, makkeda iyaro lagi 10 aru 100 sabbu, magi nengka 5 sabbu mi. Ah, itu tidak mengapa. Nasaba de tona me acang-acangang. Melo mi cedde gatti-gatti do cilinna mege dina. Ah, jadi makkeda wae, iyaro lagi dua kaju mi sapinna na 300 sabbu nabberang ko masjid Al-Mujahidin, ya, mage na iyaro sipassakkarangngi sapinna na 20 sabbu. Ya, jadi ini tidak mengapa, de marigaga, kada poesakku ko tu. Nia balik nangkalinga ro to sogie, ya, masiri-siri cedde manang kajena. Engka masigi e melo lai pakanjaki kipasna mi tari AC, ni sele tele na rapa-rapa ni sesa. De tona, de namtalinga. Itu tidak mengapa. Iya mi nia yaseng ria, itu narekko acang-acangang ini mi aseng. Makkeda, iya nangi tu hamba Allah, misseng mo gero iya. De mi aseng-asenna tapi na hamba Allah. Narampe sia wettu namassu, makkeda iya tu nangi aseng hamba Allah ko tu 5 juta. Ah, jadi, iya, alladzina hum yuraun. Ya, iyanaritu tau, ya, acang-acangengnge. Massempajangngi acang-acangemmi, massidakkai acang-acangemmi, iya. Lao i umrah acang-acangemmi lao umrah. Memi aseng. Menre i Mekka nasaba melomi patudang riolo narekko lao i to lettu. Ya. Nasaba ero biasa de na haji kasi ko timonri mabbissa penne. Ada aja kadai. De na cocok ko mabbissa penne tuttu ka bapakna. Ya, daftar na masih jauh lo tau Makka bari tudak bawa mana aku tu mattarima tamu. Ah, jadi tania katana melo sapa apalah melo mi aseng haji. Ya. Jadi bukan berarti salah seorang di antara kita memiliki sifat tersebut, akan tetapi dosa ini bisa saja mengetuk hati kita dan mungkin setiap orang di antara kita bisa saja terjatuh ke dalamnya. Oleh karena itu kita saling memperingati. Ya. Engka siddi wettu nayappitang appalangnge, yappitang jama-jamangnge, yappitang pakkasiwiangnge. Tujuannya adalah orang belajar dari situ. Biasa engka tau majjenne, de je nasukku jenne'na, macammi anana e majjenne nalena. Matoana de nissa majjenne, biasa diattungkani molli anakta, sini nak jenne ko ko jolo e. Ipagguruni anakta kada, bissai limammu jo makkae. Nappa ajuru mato ko pakie, bare nita ro teko sedeppeta kada, oh, makkoro pole teko majjenne. Pak, namacesi matu ko mau benni ni podang makkada sala jenneta. Jadi ini tidak mengapa, yappita siddi amala, sarekkoammengngi appagguruangngi lao ri padatta. Iya. Nasaba de toto mi acang-acangeng, iya menere aseria, ko acang-acangeng tauwe. Dan ada orang secara tidak langsung sebenarnya dia ria. Iya. Hati-hati. Talbisul iblis. Cara-cara iblis menipu kita. Engka tau tudammi sibawa, majeng tuli mammiccu-mammiccu seddeta. Iya. Tuli mammiccu ko seddeta. Meloi pale ro, ipahang makkada miccunna madenni busana pappuasa iye. Nasaba ko de tu napuasa tenang miccu. Maraja tu busa-busana miccutta. Ya ko mappuasa kita miccu, mapute bawang itu makkada ni akar. Engka to tau makkada we cekki ponni tette 2 we. Malada bosi. Iya. Memi pale isseng makkada moto massempajang tengnga benni. Jadi secara tidak langsung de napau alena makkada ria. Meka yasa, tapi secara tidak langsung ya dia mengirim SMS kepada kita mencolek bahwa saya sholat malam tadi malam. Iya. Jadi begitu. Hati-hati namanya ria. Ya. Sampai-sampai Rasulullah mengatakan dia lebih lembut daripada bekas kaki semut hitam di atas batu hitam di malam hari yang gelap gulita. Ya, ria itu lebih lembut, lebih halus, ya, dibandingkan bekas, ya, telapak kaki semut. Engka ga pura mangkalinge iyaro oni pala kajena. Aga sana bere-bere pada tentara ko jokkai. Ya. Lebih lembut daripada bekas ya, telapak kaki, suara telapak kaki semut hitam, mabolong toni. Okko toni ase'na batu bolongnge, ya, wenni, wenni aga? Pettang kapo. Oh, gelap gulita pettang kapo. Jazakallah. Ogi kita magguru bahasa Ogi. Jadi gelap gulita pettang kapo. Ya, pettang kapo. Ya, tayyib. Alladzina hum yura'un. Kemudian yang ketujuh, ya. Fawailul lil musallin, passempajang macilakae, wa yamna'unal ma'un. De namelo pasilele, de namelo pasilelewi tau parellu ladde'e. Nah, engka tau parellu ladde, we, pinrang kasi oto malasa kasi maka mantara lu rumah sakit, maka dewe melo dampang mabbettu je kampasna. Asalna. Ya, kada we pinrang ngaddita, kada maka je susah ma. Senna, loe massinga. Ai de gaga, nafsi lalona pura ya kamajar. De name bantu tau. Orang butuh, tidak ada kepeduliannya. Saudara kita contohnya misalnya di Palestina, engka gare, ya, kessi mani nalepa-lepa, ya, batu-batu tu nalepa-lepa. De gaga wedding nanre, iya mani roti bulu manakeng elo nanre. Ini orang membutuhkan, pernah tidak kita menyalurkan harta kita 10.000, 100.000 atau berapa ke sana? Ada saudara kita misalnya terkena musibah di sini, misalnya di Palu, ya, di mana? Tempat lain, Masamba misalnya, di mana? Pernah kita tidak ikut andil dalam kebaikan tersebut, menyalurkan harta kita? Mereka adalah orang-orang butuh. Ya. Dan salah satu di antara, ya, kebaikan yang saya pikir setiap hari ketika datang ke Rappang, dan itu kayaknya belum ada, seandainya ada beberapa orang, ada satu komunitas yang mau menyiapkan dapur khusus untuk orang-orang gila. Iyaro tau malasae kasi ro, tau jangangnge. Weddingngi engka dapurang ipassadiangeng, niga tau massidekka bawani koro, nappa engka panitia nasuangngi, lo isappa maneng tau jangangnge kasi mauliwasangnge ko tu degaga panrei. Iya. Dan mungkin ini belum ada yang terpikir ke kita ini. Ada mungkin yang memikirkan mungkin cuma melintas begitu saja, hilang setelah itu tidak di. Ya, upikiriki, mudahan saf ini diagendakan itu. Ya, Pak Lurah di? Insya Allah. Aku Bapak kada di Pak Lurah, insya Allah. Janji, janji, janji. Ya. Tayyib. Wa yamna'unal ma'un. Ya. Makadani kagian di ama? Engka ge? Itu kan cakar udah ada. Bagaimana, Pak Haji? Iya, insya Allah. Iya. Insya Allah. Makkada toni bele, iya, aga pi. Ya, ko siruntuni lurah si Bapak Bulawangnge, iya, kurang lawan jadi ni jama-jamang itu. Jadi ni sebaiknya kita siapkan dapur di sana, atau kalau tidak bisa siapkan dapur, ya narujuk pawarungnya kada. Ini kasih ini setiap hari. Ini juga kau datang lewat, kasih dia nasi. Nanti kami yang bayar, kan begitu. Buat list donasi, namaku nomor satu, insya Allah. Sisebbu togi, dua sebbu gitu. Ya, namaku nomor satu. Tayyib, wa yamna'unal ma'un. De name pasilele tau parellu e kasi. Ini nah tadi. Passempajang, tapi iyaro sempajanna pussu aluru, pussu linro, de gaga papole lainna naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala, nasaba akkattana sempajangnge de nulle papole, de nulle pigau'i. Iya. Iyamiro, iya. Kassara'na sempajangnge napigau, alusu'na sempajangnge natitai bawammi. Na iyana itella alusu'na sempajangnge, ko engkai makkutana kada aga alusu'na sempajangnge, alusu'na sempajangnge narekko massempajangngi tahusyu, narekko massempajangngi nengka perhatiatta melo tolongi tau peri'e, alusu'na sempajangnge narekko engka anak yatim tatanggungi, tabantu, tatolong, alusu'na sempajangnge narekko engka tau parellu nato melo mappasilele. Saya kira cukup sekian. Semoga ayat ini minimal, kalau kita tidak bisa mengartikan setiap kata dari ayat-ayat yang kita bacakan tadi, ipahangi madeceng, narekko imatta matu ustaz e baca makkada, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," tappa ipahangi makkada, "Oh, iyaro bettuangenna iyaro surah ero." Ya. Bettuangenna surah ero. Jazakumullah khairan, kami minta maaf sebesar-besarnya. Semua kebaikan dan kelebihan, kesempurnaan itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala semata, Zat yang Maha Sempurna. Kami adalah manusia biasa yang tidak lepas dari kesalahan, kekhilafan, dan dosa. Ya, semua apa yang kami sampaikan adalah untuk menasihati diri kami secara pribadi dan orang tua kami, saudara-saudara kami, saudara-saudara kami pada umumnya. Bila ada kata yang tidak tepat, itu tidak ada niat sama sekali untuk menyakiti atau menyinggung. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni kita semua, dengan harapan tak seorang pun beranjak dari tempat duduknya di dalam masjid yang mulia ini, yang disaksikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam rumah di antara rumah-rumah Allah, melainkan Allah telah ampuni dosanya sebelum meninggalkan tempat duduknya. Mari kita sama-sama berdoa dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.